Mi fyddwn ni'n cloi i'r rhaglen efo darn da ni wedi gomisiynu gan Jeffrey Howard, trefniant allan o Le Miserable. Dwi'n teimlo bod y cor angen darn maen nhw'n i fwynhau, a pan nes i holi pa sioe gerdd ydych chi eisiau perfformio Lenny, mi oedden nhw i gyd yn wirioneddol eisiau perfformio Le Mis. Is free.